صلى الله عليك يا نور، يا خير من في المنازل. يا رسول الله، أنت، أنت النور. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. ИттлагӀа йолча мажлисе я-кх вай имам аль-Къади Ӏияди, رضي الله عنه, «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш дола жай дешаш. ТӀаккха хьалхарча дакъа чура шоллагӀа долаш долча бабагара 18-гӀа фасл тӀа кхаьчадар вай. 149-гӀа оагӀон тӀа кхаьчадар-кх вай. فصل. وأما خلقه صلى الله عليه وسلم, цу Даьла Элчан эздий гӀулакх, في الوفاء, нахаца йолаш йола юкъмоттиг цо лораяргахьа, нахаца хила ма веззара из хиларгахьа, وحسن العهد, чӀоагӀа ле тӀалаьца долаш дола хӀама цо хоза лорадаргахьа, وصلة الرحم, гаргало цо лелаяргахьа, гаргало ца хатташ цо хоттаяргахьа. فحدثنا القاضي أبو عامر محمد بن إسماعيل яхача шайхо дийцад тхога, بقراءتي عليه, цунна тӀехьа аз Ӏодешарца. قال, цо аьннад: حدثنا أبو بكر محمد بن محمد، قال حدثنا أبو إسحاق الحبال، قال حدثنا أبو محمد بن النحاس، قال حدثنا ابن الأعرابي، قال حدثنا أبو داود، قال حدثنا محمد بن يحيى، قال حدثنا محمد بن سنان، قال حدثنا إبراهيم بن طهمان، عن بديل، عن عبد الكريم بن عبد الله بن شقيق، عن أبيه، عن عبد الله بن أبي الحمساء: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарца мах бир аз, аьннад цо, ببيع, цунга хӀама йохкарца, قبل أن يبعث, Дала из дин кхайкаде вайталехь. وبقيت له بقية. Цунна дехкача хӀамах, аз дӀадала дезаш хиннача хӀамах хӀама дисадар. فوعدته, цунна чӀоагӀале йир аз. وفي نسخة وهي الأظهر فواعدته, йоах Мулла Ӏали аль-Къарис, رحمه الله تعالى, ший шархьагахьа. Цхьан нусхатагахьа, из нусхат алхьарагӀа да, فواعدته аьнна да хьона, йоах. Цунца барт бир аз. أن آتيه بها في مكانه. Из волча метташка аз дисар дахьаш цунна тӀавоагӀаргва аьнна. فنسيت, вицвелар со, ثم ذكرت بعد ثلاث. Цул тӀехьагӀа кхо ди даьлча дагадехар сона. فجئت, хьавера со, فإذا هو في مكانه. Тхьовра оаха барт баьча метташка из латташ вайра сона. فقال, аьлар цо: يا فتى, хӀай зӀамсаг, لقد شققت علي, сона тӀа хало йир Ӏа, أنا هاهنا منذ ثلاث أنتظرك. Укх метташка кхо ди хьалха денз хьога хьежаш ма латтий со, аьлар цо. وعن أنس رضي الله عنه, Анас ибн Малика дийцад: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, аьннад цо, إذا أتي بهدية, цунна совгӀат далча, قال, оалар цо: اذهبوا بها إلى بيت فلانة. Укх хьанехкий цӀагӀа дӀадахьийтал из. فإنها, из, كانت, хиннаяр, صديقة لخديجة, Хадижата, رضي الله عنها وأرضاها, Хадижата хьаьша хиннаяр из. إنها, из, كانت, хиннаяр, تحب خديجة, Хадижа езаш, Даьла раьза хилва цунна. وعن عائشة رضي الله عنها, Ӏаишата дувц, Даьла раьза хилва цунна, قالت, цо аьннад: ما غرت, аз ингарал гучадаьккханзар-кх, على امرأة, цхьанна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, истегӀар, цун сесагана тӀехьа, ما غرت على خديجة, Хадижатана тӀехьа айса из ингарал гучадаккхарах тара. لما كنت أسمعه يذكرها, аз пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из дукха хьехаеш сайна хазар бахьан долаш. وإن كان ليذبح الشاة, хийла устагӀа урс хьокхар цо, فيهديها, из совгӀата дӀабохьийтар цо, إلى خلائلها, цу Хадижата доттагӀий болча, Даьла раьза хилва царна. واستأذنت عليه أختها, цу Хадижата йишас ше яь мегаргйий аьнна, пурам дийхар Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, Хьала яхаш хиннай из. فارتاح إليها, цун оаз хьахезача, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, самукъадаьнна хьийзар. Имам Бухарес, имам Муслима доаладу-кх шоай сахьихьагахь Ӏайшата цӀерагӀа, Даьла раьза хилва. استأذنت هالة ابنة خويلد أخت خديجة رضي الله عنهما على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хадижата йишаза Хьалата Пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, чу яь пурам дийхар, Хадижа кхелхачул тӀехьагӀа да из. فعرف استئذان خديجة. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун оазаца тхьовра Хадижата оаз дагайехар. فارتاح لذلك. Цу хӀаманна самукъадаьлар цунна, فقال, аьлар цо: اللهم هالة ابنة خويلد. ХӀай везан Даьла, Хьала ма йий из. فغرت, эгӀазъяхар со, йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва. فقلت, аьлар аз: وما تذكر من عجوز من عجائز قريش حمراء الشدقين. Сенна хьоахаю Ӏа Къурайш тайпан къабанаш кхалнахагӀа дистматаш цӀедан хинна йолаш йола кхалсаг, هلكت في الدهر, дукха хьалха енна дӀаяьнна. فأبدلك الله خيرا منها, Дала цул дикагӀъяр ма еннай хьона. ТӀаккха имам Ахьмада риваятагахьа зиядат да дӀахо дӀадода, Пайхамаро аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: ما أبدلني الله عز وجل خيرا منها, Дала цул дикагӀъяр сона енна ма яц. قد آمنت بي إذ كفر بي الناس, нах керастал деча хана соца иман диллар цо, وصدقتني إذ كذبني الناس, нах со харцвеча хана со бакъвир цо, وواستني بمالها إذ حرمني الناس, наха шоай рузкъа согара хоададеча хана ший рузкъаца сона шортто йир цо, ورزقني الله عز وجل ولدها إذ حرمني أولاد النساء, Дала цунга гӀолла дезал балар сона, кхы болаш бола истий дезалегӀа со хоадавеча метташка, аьнна, аьлар цо. ودخلت عليه امرأة, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьа кхалсаг чуйеар, فهش لها, цунна юхь елаенна хьийзар из, وأحسن السؤال عنها, цунга хаттар дар хоза дир цо. فلما خرجت, из араяьлча, قال, аьлар цо: إنها, из, كانت, яр, تأتينا, тхо долча ухаш, أيام خديجة, Хадижата деношкахь, Даьла раьза хилва цунна, وإن حسن العهد, чӀоагӀале хоза лораяр, хьакъ хоза лорадар, من الإيمان, иманах да, аьлар цо. ووصفه بعضهم, царех цхьанне куц дир цун, فقال, аьлар цо: كان, из вар, يصل ذوي رحمه, ший гаргарча нахаца гаргало лораеш вар из, من غير أن يؤثرهم على من هو أفضل منهم, царел безагӀа болчарна тӀехьа уж безабари, уж лакхбахари доацаш. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар: إن آل بني فلان, хьанехкаш, аьнна, аьлар цо, ليسوا لي بأولياء, сона авлияаш бац уж. ТӀаккха Бухаре, Муслима риваятагахь дӀахо: إنما وليي الله وصالح المؤمنين, аьлар цо. Са вали АллахӀ ва, иман долча нахах солихьунаш ба, аьнна. ТӀаккха уж цо бийцараш иман доланца нах хиннаб уж. Имам Нававес йоах цу хьадиса шархьагахьа, ал-Къади Ӏияда аьннад йоах. ХӀанз муаллифо аьннад йоах цу Муслима шархьагахьа, قيل, аьннад: إن المكني عنه هاهنا هو الحكم بن أبي العاص. Укх метташка Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьоахаваь къодам баьр ал-Хьакам ибн Абил Ӏас вар, аьнна. Ӏусман ибн Ӏаффана, Даьла раьза хилва, даь-воша хиннав из. غير أن لهم رحما, цхьабакъда царца царна гаргало я са, سأبرها, аз гаргало тӀоадергья аз, ببلالها, аз гаргало тӀоадеш долаш дола хӀамаца, аьнна, аьлар цо. Аз гаргало шелдеш дола хӀамаца, аз гаргало тӀоадеш, шелдеш, аз гаргало лораергья аз. Аз фу яхар да, дунен белхашка царца гаргало лораергья аз, цхьабакъда дина белхагахьа соца гаргало яц царна, сона авлияаш бац уж, са вали АллахӀ ва, иман дола нах ба, аьнна, аьлар цо. وقد صلى صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро ламаз дир, بأمامة ابنة بنته زينب, ший йоӀа Зайнаба йоӀ Умама марха йоалаш. Зайнаб Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоккха йола йоӀ я, Хадижата яь. ТӀаккха Абул-Ӏас ибн РабиӀага маьре хиннай из. Из Абул-Ӏас ибн РабиӀ Хадижата йиший воӀ ва. ТӀаккха Шучий хиннаб-кх, Абул-Ӏас ибн ар-РабиӀи Зайнаби. Цар малх яьккхай из Умама. يحملها على عاتقه. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из марха елла, из ший белаш тӀа йилла, из ламазга лелаеш. فإذا سجد, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, суждане водача хана, وضعها, из Ӏойиллар цо, وإذا قام, хьалгӀаттача хана, حملها, из хьамарха йоаллар цо. وعن أبي قتادة, Абу Къатадатах дийцад, Даьла раьза хилва цунна, وفد وفد للنجاشي, Нажашис яйта тоаба яр Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فقام النبي صلى الله عليه وسلم يخدمهم, Пайхамар ше царна гӀулакх де эттар. فقال له أصحابه, асхьабаша аьлар цунга, Даьла раьза хилва царна: نكفيك, хӀай Даьла элча, оаха хьона хьалхара гӀулакх дергда, аьнна. فقال, аьлар цо: إنهم كانوا لأصحابنا مكرمين. Уж хӀижрат даь дӀабахача вай новкъосташта сий деш, лоархӀам беш хиннабар уж. وإني أحب أن أكافئهم, царна бекхам бе деза сона, аьнна, аьлар цо, царна бекхам бар дезаш, царна гӀулакх деш латташ ва со, аьнна. ولما جيء بأخته من الرضاعة الشيماء, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, накха хьокхаргахьа йолаш йола Шайма яхаш йола йиша тӀайоалаяьча хана, في سبايا هوازن, Хавазин тайпан есарал дийца болаш бола кхалнахагахьа. ТӀаккха Хьунайн яхача гӀазотагахьа Хавазин, Сакъиф яхаш дола тайпаш башха а даха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀом яьнна тӀадаьхкадар, царна юкъе хиннад Бану СаӀд ибн Бакр яхаш дола из тайпа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, воккхаваь долаш дола тайпа, Хьалимати тайпа да-кх из. Царна юкъе хиннай Шайма яхаш йола Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, радоӀатах йолаш йола йиша. Асхьабаша ший лаьцачул тӀехьагӀа, шоана хьалхаваьннача Мухьаммада йиша я шоана со, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха лаьца Пайхамара тӀайоалаяьча, хӀай Мухьаммад, хьа радоӀатах йолаш йола хьа йиша я хьона со, аьнна, аьлар цо. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, 4 шу далехьа ма хиннай Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу тайпан юкъе воккхавеш. Ӏоювцар дукха ха я, аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, сона хьо дагайохаргйолаш белгало йий хьогахьа? Я, аьнна, аьлар цо, со зӀамига йолча хана Ӏа са букъа тӀа теха йолча церг дӀахьокхаргья-кх аз хьона, аьнна, цо ший букъа тӀа цо церг теха йиса йолаш йола лар бӀаргаяйча, Пайхамар вийлхар, صلى الله عليه وسلم. ولما جيء بأخته من الرضاعة الشيماء في سبايا هوازن, Хавазин тайпан есарал дийца болаш болча кхалнаха юкъе царца цхьана цунна радоӀатах йиша Шайма тӀайоалаяь, وتعرفت له, ше цо цунна дӀайистача хана, بسط لها رداءه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийна тӀера аба Ӏояьккха, аба кӀалтесар цунна, وقال لها, цунга аьлар цо: إن أحببت, нагахьа санна хьона дезе, أقمت عندي, сона гарга Ӏергья-кх хьо, яхаргья-кх хьо, مكرمة محببة, сий деш йолаш, езаш йолаш, цхьаькха нусхатага محببة аьнна да. أو е متعتك, е хьона дунен порт лургья аз, ورجعت إلى قومك, хьай тайпа, хьай къам долча цӀавоаргвий хьо, аьнна. فاختارت قومها, ший къам харжар цо, فمتعها صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро дунен совгӀат денна цӀаяхийтар из. وقال أبو الطفيل, Абу ТӀуфайла аьннад, Абу ТӀуфайл Ӏамир ибн Васила аль-Кинани яхаш ва ер, тӀехьа пхьара сахьаби ва ер, тӀехьа пхьара кхелха волаш вола сахьаби, доалагӀа шера кхелха ва ер. رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вайра сона, وأنا غلام, со зӀамига кӀаьнк волаш. إذ أقبلت امرأة, цхьа кхалсаг тӀаенача хана, حتى دنت منه, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гарга яр из, فبسط لها رداءه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший аба кӀалтесар цунна, فجلست عليه, цу тӀа Ӏохайра из. فقلت, аз аьлар: من هذه, малий из, аьнна. قالوا, аьлар цар: أمه التي أرضعته, цун накха хьийкха йолаш йола цун нана я из, аьнна. ТӀаккха из Хьалима хила тарлу, Сувайба хила тарлу. وعن عمر بن السائب, дийцад, Даьла раьза хилва, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, كان, вар, جالسا, Ӏохайна ваьш, يوما, цхьан дийнахьа. فأقبل أبوه من الرضاعة, радоӀатах волаш вола цун да тӀавера, Хьалимата мар ва из, الحارث ибн عبد العزى яхаш хиннав из. فوضع له بعض ثوبه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший барзкъах цхьа дакъа кӀалдиллар цунна, فقعد عليه, цу тӀа Ӏохайра из. ثم أقبلت أمه, тӀаккха цун нана тӀаера, радоӀатах йола, Хьалима я-кх из. فوضع لها شق ثوبه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший барзкъах вож ах дакъа кӀалдиллар цунна, من الجانب الآخر, вож оагӀорахьара. فجلست عليه, из цу тӀа Ӏохайра. ثم أقبل أخوه من الرضاعة, тӀаккха радаӀатах хинна цун воша тӀавера. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар хьалгӀаттар, فأجلسه, из Ӏохоавир цо, بين يديه, шийна хьалхашка. وكان, из вар, يبعث إلى ثويبة مولاة أبي لهب, Абу ЛахӀаба хьалхийта йолаш йола Сувайбатага, مرضعته, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, накха хьийкха хинна. Абу ЛахӀабага Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, малх ваьннав аьнна кхаъ баьккха, Абу ЛахӀаба хьалхийта хиннар я-кх из. بصلة, совгӀат а, وكسوة, духар а кхувсийташ вар из. فلما ماتت, из кхалхача, سأل, хаьттар цо: من بقي من قرابتها, цун гаргарчарех мала висав аьнна. فقيل, аьлар: لا أحد, цаӀ а висавац. وفي حديث خديجة رضي الله عنها, Хадижата цӀерагӀа доагӀача хьадисагахь да, أنها قالت له صلى الله عليه وسلم, Хадижата Пайхамарга аьлар аьнна, дукхагӀа вахьи десса, хорж шийна Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чувенача хана, لقد خشيت على نفسي, аьнна цо аьннача хана, сай дегӀа тӀа кхеравеннав со, шайтӀеи жинеи харцача балхах кхеравеннав со, аьнна цо аьннача хана, أبشر, кхаъ ба хьога, хӀай Мухьаммад, فوالله, АллахӀа аз дув буъ, لا يخزيك الله أبدا, Веза хинна волча АллахӀа цӀаккха а хьо юхьӀаьржа оттавергма вац, Веза хинна волча АллахӀа хьо ийрча воаккхаргма вац. إنك, хьо, لتصل الرحم, гаргало хотташ, гаргало лораеш ва, وتحمل الكل, халча этта волаш вола саг хьаллоацаш ва, халча этта саг лелавеш ва, وتكسب المعدوم, доацар хьаӀалашдеш, хьадеш ва, وتقري الضيف, чувена хьаьша лоархӀаш ва, وتعين على نوائب الحق, адамага кхоачаш дола балашта адама гӀо деш ва, аьнна, аьлар. فصل. وأما تواضعه صلى الله عليه وسلم, Пайхамара тавадуӀ, Пайхамар ӀотаӀа хинна хилар, على علو منصبه ورفعة رتبته, ший дарж лакха доллашехь. فكان, из вар, أشد الناس, масса болча нахал тӀех чӀоагӀа тавадуӀа, ӀотаӀаргахь. وأقلهم, цу массарел тӀех кӀезигагӀа, كبرا, куралгахь. وحسبك, хьона кхоачам ба, أنه خير, цунна лоӀам беннабар, хоржам беннабар, بين أن يكون نبيا ملكا أو نبيا عبدا. Е паччахь волаш пайхамар хилара, е лай волаш пайхамар хилара. فاختار, харжар цо, أن يكون, хилар, نبيا عبدا, Даьла лай волаш пайхамар хилар. فقال له إسرافيل, Исрафил малайко аьлар цунга, عند ذلك, цу хана: فإن الله, АллахӀа, قد أعطاك, хьона далар-кх, بما تواضعت له, цу АллахӀа хьо ӀотаӀар бахьан долаш, أنك, хьо хилар, سيد ولد آدم يوم القيامة, къематдийнахьа Адам пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дезала аьла, وأول من تنشق الأرض عنه, эггара хьалха шийна тӀера лаьтта дӀаделларгдар, وأول شافع, эггара хьалха шафаӀат дергдар. حدثنا أبو الوليد بن العواد الفقيه رحمه الله تعالى بقراءة عليه في منزله. Абул-Валид ибн аль-Ӏаввад яхаш волча факъихӀо дийцар тхога, аз цунна тӀа Ӏодийшарца, في منزله, цун цӀагӀа, بقرطبة, Къуртуба яхача шахьаре, Къуртуба яхаш йола шахьар, Андалус мехка, бусалба наьха хинна йола Ӏасимат я из. Укх машрикъе Багдадаца гӀошт луш хинна йолаш йола, дунен цӀихеза хинна йолаш йола бусалба наьха центр я-кх из. ДиълагӀа бӀаьшерчо дӀадолалуча хана Ӏабдуррахьман ан-Насир яхаш вола халифат тӀавенав, умави халифат. Цо цу Къуртубате Захра яхаш шахьар яьй цо цу Къуртубата юкъе. Деррига дуне хьегаш хиннай цох. Цул тӀехьагӀа Абу Ӏамир аль-Хьаджиб аль-Мансур яхаш вола паччахь венав-кх, цу Ӏабдуррахьман ан-Насира тӀехьа, цу Ӏабдуррахьман ан-Насир дӀа а ваьнна, цун воӀ аль-Хьакаму ссани аль-Мустансир биллахӀ яхаш вола халифат дӀаваьлча, 366 году доалан тӀавенав из аль-Хьаджиб аль-Мансур. Доалан тӀавенав аьлча, из аль-Хьакаму ссани аль-Мустансир биллахӀ дӀаваьнначул тӀехьагӀа цун воӀага доал кхаьчад, цун хьаджиб хиннав из. ТӀаккха доал цун кара хиннад. Цо цу Захра юкъе Захира аьнна, цул а хозагӀа шахьар яьй цо, укх дунен тӀа хиннаяц цул хозагӀа йола шахьар. Къуртубате цу замангахьа 3000 маьждиг доаллар, йоах. Иззал чӀоагӀа гӀоръяьнна шахьар хиннай из. سنة 507, 507-гӀа шера, قال, цо аьннад: حدثنا أبو علي الحافظ. قال, цо аьннад: حدثنا أبو عمر الحافظ ابن عبد البر, укх метташка вувцаш вар, صاحب التمهيد вар-кх из. قال حدثنا ابن عبد المؤمن قال حدثنا ابن داسة قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن مسعر عن أبي العدبس عن أبي مرزوق عن أبي غالب عن أبي أمامة قال, цо аьннад: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар араваьлар тхона тӀа, متوكئا على عصا, Ӏасан тӀа Ӏотайжа волаш. فقلنا له, хьахайтар тхо цунна. فقال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: لا تقوموا, шо хьа ма гӀетта, كما تقوم الأعاجم, Ӏажамаш гӀетташ санна, يعظم بعضها, царех цхьан дакъо деза деча хьале, بعضا, вож дакъа. ТӀаккха таӀликъагахьа المحقق حفظه الله تعالى: والقيام المحظور بالحديث, укх хьадисагахьа во могадаь долаш дола из къиям هو, из, أن يقوم, из гӀаттар да, لمن يريد أن يقام له تكبرا وتعاظما على القائمين له. Ший нах гӀайтача бакъахьа хеташ, кураллан тӀагӀолла, сонталлан тӀагӀолла, нах шийна гӀайтача бакъахьа хеташ волча сага гӀаттар да из. وأما القيام للتعظيم المعتاد, адама юкъе Ӏадатага латташ дола лоархӀама гӀаттар, فمستحب, из деза да, لأهل العلم, Ӏилман ахӀлашта. والصلاح, тоабанаш, динагахьа тоабанаш наха, وللحكام العدول, нийсхо еш бола хьакимашта. بل, бакъда, قد يجب, цхьайолча хана важиб хул из, إذا خشي, кхийрача, من تركه, из дитарх, ضرر, зех, كجبابرة الملوك, да, Ӏинжий бола, кура болаш бола паччахьах тара. ويستحب, деза да, لمن قدم من سفر, наькъа цӀавеначоа а, ولذوي الأرحام, гаргарча наха а гӀаттар деза да, تكريما, сий деча наькъа тӀа, وبرا لهم, царца дика волча наькъа тӀа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший йоӀ ФатӀимата, Даьла раьза хилва, гӀатте, духьал а вахе, марха а илле, хьайоалла а из ший йисте Ӏохоаеш хиннав. ТӀаккха дӀа Бану Къурайза яхача тайпан хьукам де аьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, СаӀд ибн МуӀаз хьавоалавайтача хана, Даьла раьза хилва, СаӀд ибн МуӀаз ансарех аьла вар-кх из, мухӀажирунашта юкъе Абу Бакрех моттиг хиларах тара, иштта ансарашта юкъе лоархӀам хиннаб СаӀд ибн МуӀаза, Даьла раьза хилва. Из дӀакхалхача дийнахьа Даьла Ӏарш тохаеннар ва СаӀд ибн МуӀаз. СаӀд ибн МуӀаз цу Хандакъ гӀазоте тӀаьск кхийтта, пхьарса чов йолаш хиннав из. ТӀаккха цу Бану Къурайзат тайпан тӀа хьукам де аьнна, из тӀавоалавеча хана, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: قوموا إلى سيدكم, аьнна, аьлар, аьнна, доагӀа ансарашка. ХьагӀовтта шо аьлан, аьнна. ТӀаккха саййид ала мегаш хилара а, лоархӀаме волча сага хьагӀатта мегаш хилара а далил из да. Ансараш, Даьла раьза хилва, ши мугӀ баьда айттар йоах цу хана. Цхьа дунен воккха хьаким воагӀаш хилча, смирно дӀаотт-кх, мугӀараш дий. Цу тайпара шин мугӀаре дӀаэттар йоах ансараш, Даьла раьза хилва, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу тайпара шоашка амар даьчул тӀехьагӀа, цу СаӀд ибн МуӀазаца, Даьла раьза хилва, болаш лоархӀама. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьннад: إنما أنا عبد, со лай ва, آكل كما يأكل العبد, лаьво дуар санна дуаргда аз, وأجلس كما يجلس العبد, лай Ӏоховш санна Ӏоховргва со. وكان صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вар, يركب الحمار, веран тӀа ховра из, ويردف خلفه, шийна тӀехьашка кхывар тӀахоавора цо, ويعود المساكين, мискача нахага, уж цамогаш хинначул тӀехьагӀа хьажа водар из, ويجالس الفقراء, къеча нахаца Ӏохувшар из, ويجيب دعوة العبد, лаьца ше дӀавийхача жоп лора цо, ويجلس بين أصحابه, ший асхьабашта юкъе Ӏоховра из, مختلطا بهم, царех ийна волча хьалехь. حيثما انتهى به المجلس, мажлис шийна хьакхаьчача метташка جلس, Ӏоховра из. Цудухьа из ца вовзаш, арахьа тӀавенача саго, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашта юкъе белгал ца хилара Ӏохайна вагӀача моттигагахьа, вешта лоархӀамгахьа, أيكم ابن عبد المطلب, оалаш хиннад. Ӏабдул-МутӀалиба виӀий воӀ малагӀа ва шух, аьле. Ер ва, аьле, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьле тӀехьехача мара вовзаш хиннавац. وفي حديث عمر رضي الله عنه, Ӏумара цӀерагӀа доагӀача хьадисагахьа да, عنه صلى الله عليه وسلم, Пайхамарах, Даьла раьза хилва цунна. لا تطروني, со хеста ма велаш, كما أطرت النصارى ابن مريم. Насараша Марьяма воӀ Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хоаставарах тара. Из фу яхар да? Даржагахьа тӀехваьккхе, Даьла ва аьле, со хоаста ма велаш яхар да из. ТӀехьа ӀодоагӀача хьахайту из. إنما أنا عبد. Со лай ва, со лай мара вац. فقولوا, ала оаш тӀаккха, عبد الله ورسوله. Даьла лай ва, Даьла элча ва аьнна. Цу даржан из тӀех ца воаккхаш, мел Ӏа из хоаставой, цу пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, долаш дола куцашца Ӏа из, мел Ӏа из хоаставой, Даьла хьакъ кӀал ца дуташ, адамий хьакъ кӀал ца дуташ, Ӏа из мел хоаставой, цо итӀраъ хилац. Из, Веза хинна волча Дала пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дунен чухьа лакхдаьккхача хьоахаварах хул. وعن أنس, Анаса цӀерагӀа да, Даьла раьза хилва цунна, أن امرأة, цхьа кхалсаг, كان في عقلها شيء, хьаькъал ийша хинна йола. جاءته, пайхамар волча йира, صلى الله عليه وسلم, فقالت, аьлар цо: إن لي إليك حاجة, хьога цхьа гӀулакх эшаш енай со. قال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: اجلسي يا أم فلان في أي طرق المدينة شئت. ХӀай хьанехкий нана, Мадинатера наькъашка моллагӀа хьайна лайнача метташка Ӏохайла, أجلس إليك, хьо йолча метташка со дӀавоагӀаргва, хьоца со Ӏоховргва, حتى أقضي حاجتك, хьа хьашт аз чакхдаккхалца. قال, аьлар цо, فجلست, пайхамара аьннача тайпара, صلى الله عليه وسلم, Ӏохайра из. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها, пайхамар ваха цунца Ӏохайра, حتى فرغت, из кхалсаг яллалца, من حاجتها, ший дена долаш долча хьаштах. قال أنس, Анаса аьннад, Даьла раьза хилва: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, يركب الحمار, вера тӀа ховш, ويجيب دعوة العبد, лаьвоший дӀавийхача жоп луш вар из. وكان, из вар, يوم بني قريظة, Бану Къурайза яхаш долча жугтий тайпаца цо гӀазот деш хиннача дийнахьа, Хандакъ гӀазот дӀадаьлча, хинна гӀазот дар-кх из пхелагӀа шера. على حمار, вера тӀа, مخطوم, шийна дирст теха вер дар из, بحبل, мушаца, من ليف, хурмай гаьний кост хьоасех баь болаш болча мушаца. عليه, цу вера тӀа, إكاف, тӀатуллаш нувр йолаш. قال, аьннад цо, وكان, из пайхамар вар, صلى الله عليه وسلم, يدعى, вийхар из, дӀавийхар из, إلى خبز الشعير, мукхах етта йолаш йола маькх йолча, والإهالة السنخة, хьаж ена долаш дола даьтта даарга, فيجيب صلى الله عليه وسلم, жоп лора цо, ше вийхача дӀа а вахе. قال, аьлар цо, وحج رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьаж волдаьр, على رحل رث, тишача нувра тӀа. Инкала тӀа тӀатуллаш хинна йолаш тиша нувр я из. وعليه, цун тӀа хиннача хьале, قطيفة, хутт. ما تساوي أربعة دراهم, 4 дирхӀам мах боаца. فقال, аьлар цо: اللهم, хӀай везан Даьла, اجعله, из де Ӏа, حجا, хьаж вола, لا رياء فيه, шийгахьа рияъ доацаш, гойтар доацаш, ولا سمعة, е хазийтар доацаш. هذا, ер, وقد فتحت عليه الأرض, лаьтта Дала цунна тӀа дийла хиннача хьале да-кх, وأهدى في حجه ذلك, цу ший хьаж волагахьа, цо حجة الوداع яхаш дола цу ший хьаж волагахьа, цо совгӀата йоалаяьча хьанехьа, хӀадийна цо йоалаяьча хьалехьа, 100 بدنة, 100 инкал. 60 инкала ший урс хьакхаьчад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йисача 40 инкала Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, урс хьакхаьчад цо. ولما فتحت عليه مكة, цунна тӀа Макка йийлача хана, бархӀлагӀча шера, Рамадан бетта чухь, ودخلها, чуваьннача хана, بجيوش المسلمين, бусалба наьха эскарашца, طأطأ على رحله, ший инкала тӀа туллаш йолча нувра тӀа, رأسه, ший корта ӀочутоӀабир цо, حتى كاد, из корта гарга хиллал, يمس, хьокхабала аьнна, قادمته, цу нувра хьалхашка хьалдагӀаш долаш долча фуъах, تواضعا لله تعالى, Даьла духьа из ӀотаӀа хилара. ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم, пайхамара тавадуӀах да, قوله, цо аьнна дош: لا تفضلوني, со веза ма велаш, على يونس بن متى, Маттай воӀа Юнус пайхамара тӀа, عليه السلام. Мулла Ӏали ал-Къарис, رحمه الله تعالى, ший шархьагахь йоах: ولعل وجه تخصيصه, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къаьстта пайхамарашта юкъе из Юнус къоаставара бахьан хила тарлу, نفيه سبحانه وتعالى عنه العزم. Веза хинна волча Дала цу Юнус пайхамарах из чӀоагӀлен да хилар Хоаддаь хилар بقوله تعالى, ший дешаца: فاصبر, сатоха, لحكم ربك, хьай Даьла хьукманна, ولا تكن, хьо ма хилалахь, كصاحب الحوت, чкъаьран кийрахьа вахачох тара. أو е цхьаькха бахьан долаш. لما وقع له صلى الله عليه وسلم, пайхамара нийсденнар бахьан долаш, من المعراج العلوي, Веза хинна волча Дала лакха оагӀорахьа из лакхваккхарах, وليونس عليه السلام, а Юнус пайхамара, من المعراج السفلي, лохерча оагӀорахьа из лохваккхарах. إيماء, хьокхам беш наькъа тӀа, إلى أن الأمكنة, моттигаш, بالإضافة إلى قرب الله تعالى, АллахӀа гарга хиларга йохкарца, على حد سواء, цхьатарра доазон тӀа хилар. تستوي فيه, цунга, الأرض, лаьтта, والسماء, сигале цхьатарра йолаш. Цудухьа Веза хинна волча Дала вай пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, къамаьл даьд, из шийна тӀавигача, сигала ваьккхача бийсан. Лаьттан тӀа волча Муса пайхамарга къамаьл даьд Веза хинна волча Дала. Лаьттан тӀа волаш вола Муса пайхамари, ворхӀ сигала лакхваьккха вай пайхамари, صلى الله عليه وسلم, АллахӀаца къамаьл даргахьа цхьатарра хиннаб уж, хӀана аьлча АллахӀа хьакъехьа массо а моттигаш цхьатарра я, хӀана аьлча АллахӀ моттигага хьашт вац, моттигаш бувзам болаш вац. ولا تفضلوا بين الأنبياء. Пайхамарашта юкъе цаӀ уж безбеш, вож ӀотаӀа беш хоржамаш ма делаш. ولا تخيروني على موسى. Муса пайхамара тӀа, Даьла салам хилда цунна, со дикагӀа ва ма алаш. ونحن أحق, вай тӀа хьакъ долаш дар, بالشك, шеконца, من إبراهيم, ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام. ИбрахӀим пайхамар шек варгвачо, вай Даьлача шек варгвацар ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, аьнна маӀан долаш аьннад цо. ولو لبثت ما لبث يوسف في السجن. Юсуп пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, набахта чу яьккхар масал ха йоаккхаш со набахта чу Ӏийна валаре, لأجبت الداعي, паччахьо со дӀавийхача, хьавайта хинна сага жоп денна хургдар аз. Сфеа Юсуп пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сабара, Юсуп пайхамара сабар маьхал даьккхад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. وقال, аьлар цо, للذي قال له: يا خير البرية, хӀай халкъа юкъера эггара дикагӀа вар аьнна шийга аьнначунга, أذاك, из Ӏа вувцар-м ИбрахӀим ма вий, аьлар цо, عليه السلام. وسيأتي الكلام على هذه الأحاديث, укх хьадисашта тӀа къамаьл тӀехьадоагӀаргда, بعد هذا, укхун тӀа, إن شاء الله تعالى, лакха волча АллахӀа дой. Укх къамаьлех пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара везагӀа вац аьнна кхетаде йиш йолаш дац. إن شاء الله, цун шархь тӀехьадоагӀаргда, йоах цо. وعن عائشة, Ӏайшата цӀерагӀа, Даьла раьза хилва, والحسن, Аль-Хьасан ибн Ӏали цӀерагӀа, Даьла раьза хилва цунна. Имам Хаффаж я из, укх метташка вувцар Аль-Хьасан ибн Ӏали ва, йоах. Мулла Ӏали аль-Къари, رحمه الله تعالى, дӀа гӀоръяьннача къаӀидата тӀа алиф лам долаш доагӀаш хилча, ловш вар Аль-Хьасан аль-Басри ва, аьнна ма оалий, цу тӀа Аль-Хьасан аль-Басри ва цига ловш вар, йоах. Цхьабакъда Аль-Хьасан ибн Ӏали цига ловш хилар тожагӀа да, хӀана аьлча тӀехьагӀа асхьабаш хьоахабу, وأبي سعيد, Абу СаӀид аль-Худри, тӀаккха сахьабел, табиӀий хьалха вохкаргвацар. وغيرهم, иштта кхычарех да, في صفته صلى الله عليه وسلم, пайхамара куцагахь. Пайхамара куц, صلى الله عليه وسلم, Аль-Хьасан ибн Ӏали къамаьлагахь доагӀа. وبعضهم, царех цхьабараш, يزيد على بعض, вокхарна тӀехьа совбоалача хьале, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, куц хьоахадаргахь. كان, из вар, في بيته, ший цӀагӀа, аьнна, аьннад цар, في مهنة أهله, ший фусам-ноаношта гӀо даргахь, царца, царна гӀулакх даргахь. يفلي ثوبه, ший барзкъа цӀендора цо. ويحلب شاته, ший цӀагӀара устагӀа беттар цо. ويرقع ثوبه, ший барзкъан латор дора цо. ويخصف نعله, ший йийха маьчий тоайора цо. ويخدم نفسه, ший дегӀан гӀулакх дора цо. ويقوم البيت, цӀагӀара нувх дӀайоаккхар цо. ويعقل البعير, инкала баргал тохар цо. ويعلف ناضحه, ший хий кхухьаш долча хьайба доакъар дулар цо. ويأكل مع الخادم, хадимаца Ӏохайе хӀама дуар цо. ويطحن معها, цу хадимаца цхьана ялат Ӏохьар цо. ويحمل بضاعته, ший портал, من السوق, базар тӀара ший портал ше чухьора цо. وعن أنس, Анас ибн Малика цӀерагӀа да, Даьла раьза хилва цунна: إن كانت الأمة, амат ма хулар, лай ма хулар, من إماء أهل المدينة, Мадинат ахӀлойгӀара кхалашлаьйгӀар, لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара кулг хьаллоацаш, فتنطلق به, из дӀавугар цо, حيث شاءت, шийна ловча метте, حتى تقضي, цо чакхдаккхалца, حاجتها, ший хьашт. ТӀаккха Аль-Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани, رحمه الله تعالى, والمقصود من الأخذ باليد. Кулг лацарах ловш дар, لازمه, цох лазим дар да, цох хьадоалаш дар. وهو, из фуд, الرفق, кӀаьда-мерза хилар, والانقياد, мутӀахьа хилар да из, йоах цо. Кхы хьакъикъатан наькъ тӀа кулг хьалоац аьнна маӀан далац цун, йоах цо. ودخل عليه رجل, цхьа къонах чувера Пайхамара гӀо, صلى الله عليه وسلم, فأصابته من هيبته رعدة. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀайбатах дегӀ агар кхаьчар цунга. فقال له, Пайхамара аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم: هون عليك, атта е хьайна тӀа. فإني لست بملك, со паччахь вац, إنما أنا, со, ابن امرأة من قريش تأكل القديد, докъа даь дулх дуаш хиннача Къурайш тайпан кхалсаго ваь воӀ ва со, аьнна, аьлар. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайрата хьадийцад, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьннад: دخلت السوق, базар чуваьлар со, مع النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарца. فاشترى سراويل, шарбалхачий ийцар цо. وقال, аьлар цо, للوزان, мах озаш волчунга: زن, хьайна дӀабоагӀаш бола мах оза, وأرجح, хьайна боагӀачул Ӏо тӀатоха, аьнна, аьлар цо. وذكر القصة, дувцар хьоадир цо. قال, аьлар цо: فوثب, из тӀакхийттар, إلى يد النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара кулга, يقبلها, цун барт боаккхача хьале. فجذب يده, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший кулг катеха хьадаьккхар. وقال, аьлар цо: هذا, ер, تفعله الأعاجم, Ӏажамаша леладу ер, بملوكها, шоай паччахьашца. ولست بملك, со паччахь вац. إنما أنا, со, رجل منكم, шугӀара цхьа къонах ва. Ер а Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тавадуӀан наькъ тӀа аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Вешта лоархӀаме волча сага кулга барт баккха йиш я. ДӀа Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, Зайд ибн Сабит, Даьла раьза хилва цунна, цхьан жаназатагахь хинна, из инкална хьатӀаховча хана, цу инкала литт хьалаьцад Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва, Зайд ибн Сабита хьатӀахайташ. خل عنه يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم, аьнна, аьлар йоах Зайд ибн Сабита, Даьла раьза хилва, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса: хӀай Даьла Элчан даь-веший воӀ, дӀахецалахь из литт, аьнна, аьлар цо. Ӏа иштта гӀулакх лаца вац хьона со, аьнна, эхь хийтта. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса шийца лаьцача гӀулакхах. هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا وكبرائنا, аьнна, аьлар Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса. Иштта тхоай Ӏалимнахаца, тхоай боккхийча нахаца гӀулакх лаца аьнна амар даьд тхона. Цига Зайд ибн Сабита, Даьла раьза хилва, тӀакхийтта Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса кулга барт баьккхар. هكذا أمرنا أن نفعل بآل بيت نبينا صلى الله عليه وسلم. Иштта гӀулакх лаца аьнна амар даьд тхога тхоай Пайхамара, Даьла салам, цӀен нахаца. Хаттаба Ӏумар, Даьла раьза хилва, халифат волча Хаттаба Ӏумара Шаме вахача хана, Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахь цунна духьал венача хана, Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахьо Ӏумара, Даьла раьза хилва, кулгех барт баьккхар, Ӏумар цун кога барт баккха аьнна ӀотӀаволавенначул тӀехьагӀа Абу Ӏубайдата ший ког хьабаьккха, Ӏумарга барт баьккханзар. ТӀаккха укхаза ловш дар, да, Ӏажамаш санна, уж паччахьий ца безашехьа, шоашта ца безашехьа, цхьа иштта обязательно тӀа а дилла, безам боаццашехьа, рияъан наькъа тӀехьа барт баккхар да цига ловш дар. ثم أخذ السراويل, тӀаккха ший шарбалхачий хьаийцар цо. فذهبت لأحمله, из цунгара хьаийца, из цун цӀагӀа чуяхьа аьнна эттар со. فقال, аьлар цо: صاحب الشيء, хӀаман да, أحق, тӀех хьакъ долаш ва, بالشيء, ший хӀамаца, أن يحمله, из цӀагӀа чуяхьа аьнна, аьлар цо. فصل. وأما عدله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара нийсхо, وأمانته, цун амана, وعفته, тоам боацаш хӀамах из лоравалар, وصدق لهجته, цун бакълер. فكان صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вар, أأمن الناس, масса болча нахал аманатагахьа тӀех тешаме вар из. وأعدل الناس, масса болча нахал тӀех нийсхо лелаеш вар из. وأعف الناس, масса болча нахал тӀех тоам боацаш хӀамах лоралуш вар из. وأصدقهم لهجة, цу массарел тӀех бакъ къамаьл долаш вар из. منذ كان, из малхваьннача денз. اعترف له بذلك, цунца, цун даре даьд محادوه, цун духьал хинначар, وعداه, цун моастагӀаша. وكان, из вар, يسمى قبل نبوته, цунга вахьи доссалехь шийх цӀи йоаккхаш, الأمين, тешаме вар аьнна. قال ابن إسحاق, Мухьаммад ибн Исхьакъа аьннад, رحمه الله تعالى. Мухьаммад ибн Исхьакъ имам ШафиӀийс белгалваьккхав: الناس عيال على ابن إسحاق في السير والمغازي. Нах Мухьаммад ибн Исхьакъа тӀатохаш беза сираташкахьеи гӀазоташкахьеи аьннад имам ШафиӀийс. Цудухьа Мухьаммад ибн Исхьакъ сиратагахьа маржиӀ лоархӀаш ва. كان, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يسمى الأمين, шийга Амин аьнна цӀи йоаккхаш, بما جمع الله فيه, Дала цунгахь гулдаьр бахьан долаш, من الأخلاق الصالحة, эздий долаш долча хозача гӀулакхех. وقال تعالى, лакха волча Дала аьннад: مطاع ثم, цу метташка малейкаш шийна мутӀахьа долаш, أمين, тешаме волаш. أكثر المفسرين, дукхагӀа бола тафсира Ӏалимнаха, على أنه, цу метташка лоархӀаш вар Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиларна тӀехьа ба. ХӀаьта дуккха тафсира Ӏалимнаха цига лоархӀаш дар Жибраил малейк да аьнна, аьннад, из дукхагӀа гӀордаьннар да. ولما اختلفت قريش, Къурайш тайпа башха даьнна, وتحازبت, тоабаш а уж бекъабеннача хана, уж къовсабеннача хана, عند بناء الكعبة, КаӀбат йоттарга гарга, فيمن يضع الحجر, ялсмален кхар тӀа ший метташка Ӏобулларгболаш волча сагагахьа. КаӀбат хьалъеттай цар, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, 35 шерага кхаьча хиннав цу хана. КаӀбатан ялсмале кхар тӀа болаш болча саьнна, ялсмале кхар тӀа дӀачуболла безаш эттача, къовсаденнад Къурайш тайпан тайпаш, хӀара тайпано шоаш тӀех хьакъ долаш да яхад. Цига царна юкъе дов хила а, царна юкъе тӀом беш а гарга бахача, царна юкъе эггара воккхагӀа волаш хиннав Абу Умайя ибн ал-МугӀира. Халид ибн ал-Валида даь, Валида воккхагӀа воша ва-кх из. Цу Абу Умайята аьннад: «Ва нах, фу леладу оаш?» — аьннад цо. «Дика долаш дола хӀама де а даь, е Даьла цӀи хьал а детта, оаш даьр доаде ма дохкий шо, тӀом баь, вӀашагӀлатта, укх хьараме зе Ӏодахийта. Ма къувса, моллагӀа цхьан сагага хьукам дӀале, цунга хьукам дайта, цо даьча хьукама кӀалсовца», — аьнна аьлча, эггара хьалха цу дӀа наӀара хьачувоагӀаш вола саг хьукам де дезаш оттавергва вай аьнна. حكموا أول داخل عليهم, шоашта эггара хьалха чувоагӀаш вар хьукам де аьнна оттавергволаш барт бир цар. فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم داخل, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чувоагӀаш латтар. وذلك قبل نبوته, цунга вахьи далехь кхы шу хьалха дар из. فقالوا, аьлар цар: هذا محمد, ер Мухьаммад ва, هذا الأمين, ер Амин ва, قد رضينا, вай раьза хилар, به, цун цӀагӀа гӀадбахаб, чувоагӀаш вар пайхамар хилара, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча, цо укхаза безам бергбоацилга, цо нийсхо ергйолга ховш хиннаб уж. ТӀаккха пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, шоашта юкъе хала даьнна долаш дола хӀама цар дӀадийцача, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийна тӀера аба Ӏо а яьккха, кхар тӀа ший беркате кулгашца цу аба тӀа ӀотӀабилла, хӀара тайпан аьла хьатӀавийхаш, цу абан йист хьалоасташ, царга из кхар тӀа хьатӀабайта, ший беркате кулгашца пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ше хьаийца из кхар тӀа ший билла безача метташка дӀабиллаб. وعن الربيع بن خثيم رضي الله عنه. РабиӀ ибн Хусайма дийцад. РабиӀ ибн Хусайм веза бола табиӀинашха ва. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва, мутаӀаллим хиннав ер. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьннад, Даьла раьза хилва цунна: يا أبا يزيد، لو رآك محمد صلى الله عليه وسلم لأحبك. ХӀай Абу Язид, Мухьаммада хьо вайча, хьо дукха везалургвар цунна. ЧӀоагӀа Ӏамал-Ӏибадатагахьа, Даьлах кхераргахьа чӀоагӀа хиннав ер. ما رأيتك مرة إلا ذكرت المخبتين, оалаш хиннад Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Цкъа хьо бӀаргавайнзар сона, Дала Къуръан чу хьоахабаь болаш бола мухбитинаш, Даьлага тайжараш сона дагабохаш мара. Бийсанна ер тахӀаджуда гӀатта, ер велха волавелча, вона къа а хийтте тӀа а яь, нана тӀакхеташ хиннай вона. Ва са воӀ, фу даьд Ӏа, фу къа даьд Ӏа? Сов чӀоагӀа Ӏа хӀай дегӀ хӀалакде дезаш. Ай, маьрша саг вийнав Ӏа, маьрша дегӀ дийнад Ӏа, аьнна аьлча, дийнад хӀай са нана, аьле оалаш цо. Ай, малав Ӏа вийнар, Ӏа вийнар Ӏа малав хьаоале, даха цун варисаш къинтӀера баьха, цу бехктокхамех хьо кӀалхарвоаккхаргвар вай, аьнна аьлча, сай дегӀ дийнад аз къиношца, сай дегӀ кӀалхардаккха гӀерташ велха со, аьле оалаш хиннад цо. كانوا يتحاكمون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية, замангахьа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хьукам кхувргдора قبل الإسلام, гуш дале. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: والله, АллахӀа дув буъ аз, إني لأمين, со тешаме ма ва, في السماء, сигаленашка, أمين, тешаме ва со, في الأرض, лаьттага. حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءة عليه قال حدثنا أبو الفضل بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى بن زوج الحرة قال حدثنا أبو علي السنجي قال حدثنا محمد بن محبوب المروزي قال حدثنا أبو عيسى الحافظ الإمام الترمذي ва из ловш вар. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن أبي إسحاق عن ناجية بن كعب عن علي رضي الله عنه وأرضاه أن أبا جهل، Абу ЖахӀла قال للنبي صلى الله عليه وسلم، пайхамарга аьлар аьнна: إنا لا نكذبك، оаха хьо харцвац, ولكن цхьабакъда نكذب، оаха харцду, بما جئت به، Ӏа денна долаш дола хӀама. فأنزل الله تعالى فيهم، Дала цар хьакъехьа доссадир: فإنهم لا يكذبونك، цар хьо харцвац хьона, аьнна. الآية да-кх из. وروى غيره، кхычо дийцад: لا نكذبك، оаха хьо харцвац, وما أنت فينا بمكذب، хьо тхона юкъе харцвеш хинна а вац. وقيل، аьннад: إن الأخنس بن شريق، Ал-Ахнас ибн Шарикъ ас-Сакъафи яха саг, لقي أبا جهل، Абу ЖахӀла тӀанийсвелар из يوم بدر дийнахьа. فقال له، цунга аьлар цо: يا أبا الحكم، хӀай Хьакима да, ليس هنا غيري وغيرك. Укх метташка хьои сои воацар кхы саг ма вац, يسمع كلامنا، вай къамаьл хозаш. فخبرني عن محمد، Мухьаммада хабар дувца сога, صادق أم كاذب، бакъ лувш ва из е харц лувш ва из. فقال أبو جهل، Абу ЖахӀла аьлар: والله، АллахӀа дув буъ аз, إن محمدا لصادق، Мухьаммад бакъ ма лув, وما كذب محمد قط، Мухьаммада цӀаккха а харцо йийцаяц. Ер къамаьл المؤلف رحمه الله تعالى وقيل аьнна بصيغة التمريض доаладир укхо ер къамаьл. ДӀахьежача, ер къамаьл дӀа кхыдолаш дола, цӀена долаш дола къамаьлаш духьал да. Цкъа латта Ал-Ахнас ибн Шарикъ ас-Сакъафи Бадр гӀазоте хиннавац. Вай хьалха лаьрхӀа дарсашка хьоахадир из, наькъа хьавоагӀаш, Абу Суфьяна кийра кӀалхаръяьнна яха хабар дайтачул тӀехьагӀа, Бану Зухра яхаш долаш дола тайпа ийца цӀавахавир, цунда аьннад укханах Ал-Ахнас аьнна, Ахнас тӀехьашка ваьннар аьнна, из бахьан долаш. ТӀаккха шоллагӀа хьажа имам Хаффажис, Мулла Ӏали ал-Къарис шархьагахьа Бадр гӀазоте вийр яр яхар из ийша къамаьл да. Цул совгӀа, Бадр гӀазоте хиннача хана, цул совгӀа цхьа къамаьл доаладу Мухьаммад ибн Исхьакъо, Ибн ХӀишама ший сиратагахь доаладу из. Къурайш тайпан кхо аьла, Абу ЖахӀали, Абу Суфьяни, кхоалагӀа из Ал-Ахнас ибн Шарикъ, Ал-Ахнас ибн Шарикъ Сакъиф тайпан ва, цхьабакъда Бану Зухра тайпанца вошал тесса, цу тайпан аьла хинна дӀаэтта хиннав уж. Уж кхоъ а цхьан бийсан Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къираатага ладувгӀа аьнна, цхьаннена шоллагӀвар вена вий ца ховш, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цӀен тӀа а баьхка, ладувгӀа аьнна хайшар уж. Фаджр кхетталца Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къираатага ладийгӀар цар. Цхьаннена шоллагӀчо ладувгӀий ца ховш. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къираат чакхдаьнначул тӀехьагӀа чубаха аьнна эттар уж. Цу кхаьнне никъ вӀашагӀкхеташ моттиг яр, цу метте вӀашагӀкхийттар уж, хайра царна, хӀаранена шоллагӀвар ше санна ладувгӀаш ваьгӀарг. Шоайла бехкаш даьхар цар, харц да вай леладар. Нах Мухьаммада юхабетт вай, вӀаший тӀа а даьхка, цун къираатага чам беш ладувгӀаш да вай, кхы юхадоагӀаргдац аьнна, чӀоагӀа лела еза вай аьнна, дӀа-хьа къаьстар уж. ШоллагӀа бийса хьаэттар, царех хӀаравар Ӏе ца луш, юха цхьаькхаза баха, цхьаькхаза ла а дийгӀа, юха чубаха этташ, цхьаькхаза вӀашагӀкхийттар уж. Цхьаькхаза вӀашагӀкхийттача, сийсара санна шоайла бехкаш даьха, сийсара санна барт а баь чубахар уж. КхоалагӀча бийсан ца Ӏелуш, юха цхьаькхаза баьхкар уж, юха фаджр кхетталца Пайхамарга ла а дийгӀа, صلى الله عليه وسلم, уж чубохача юха цхьаькхаза вӀашагӀкхийттар уж. Цига вӀашагӀкхийттача, хӀанз аьнна аьлар цар, вай леладар цхьаккха дац, вай хӀанз дув биа мара. Дув биа, вовший чӀоагӀленаш енна мара укхаза дӀа-хьа къоастаргдац вай аьнна, дувнаш биа, чӀоагӀленаш яь дӀа-хьа къаьстар уж. ТӀаккха Ӏуйре хьаэттачул тӀехьагӀа из Ал-Ахнас ибн Шарикъ ас-Сакъафи Абу Суфьяна наӀарга вахар. ХӀай Аба Суфьян, аьнна, аьлар цо, Мухьаммадагара вайна хезачох фу хет хьона, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха Абу Суфьяна аьлар: Даьллахь, цхьадола хӀамаш кхетадир аз, царца царна фу лов кхетадир аз. Цхьадараш кхетадензар аз, царца фу лов кхетадензар аз, аьнна, цу Абу Суфьяна аьлча, из волчара ваьнна, из Ал-Ахнас ибн Шарикъ Абу ЖахӀал волча вахар. Абу ЖахӀалга аьлар цо: يا أبا الحكم، ما رأيك فيما سمعت من محمد صلى الله عليه وسلم؟ ХӀай Абул-Хьакам, аьнна, аьлар цо, Мухьаммадагара хьайна хезачунгахьа фу уйла я хьа, фу хет хьона? قال, аьлар цо: ماذا سمعت, аьнна, аьлар цо. Фу хезад сона, аьнна, аьлар цо. تنازعنا نحن وبنو عبد مناف الشرف. Оаха, Бану Махзум тайпа да цо дувцар, Ӏабду Манаф дезалаши тхьовра денз сийлалле къийсар, أطعموا فأطعمنا. Оаха кӀалбисачоа дуӀа дора, цар кӀалбисачоа дуӀа дора. وحملوا فحملنا. Оаха кӀалбисараш хьатӀаийца лелабора, цар уж лелабора. وأعطوا فأعطينا. Оаха а рузкъа дӀахецар, цар а рузкъа дӀахецар. حتى إذا تجاثينا على الركب وكنا كفرسي رهان. Эггара тӀехьа гошт гора а даха, дӀа хьалха воалларга хийца йолаш йола ши говр цхьатарра дӀачакхъяьнна аьнна, гарга яха йолча шин говрах тарра цхьатарра цхьанне шоллагӀчоа кад ца луш, чакхдовла аьнна, тхо гарга дахача къоалло, аьлар цар. منا نبي, тхогара пайхамар ва, يأتيه الوحي, вахьи доагӀаш, من السماء, сигалера. فمتى ندرك هذه؟ А цу хӀаман мичахьа маца тӀакхувргда тхо, аьнна, аьлар цар. والله لا نؤمن به أبدا ولا نصدقه. АллахӀа дув буъ оаха, оаха цунца иман дулларг ма дац, е оаха из бакъвергма вац, аьнна, аьлар цар. ТӀаккха хьахайтад цо, шоаш пайхамарца иман ца диллар, صلى الله عليه وسلم, хьагӀа тӀагӀолла хилар, курала тӀагӀолла хилар. ТӀаккха فقام عنه الأخنس وترك. Ал-Ахнас ибн Шарикъ, цо из къамаьл хьадаьча гӀулакха, из вита-вита чувахар. ТӀаккха укхаза доаладеш дола къамаьл цунна духьал хул. وسأل هرقل, румашта доаладеш вола къайсар Ираклис, عنه, пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, أبا سفيان, Абу Суфьянга хаьттадар. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ялхлагӀа шу чакхдоалача Хьудайбияте Къурайш тайпанца сулхьа баь, машар баь, никъ маьрша баьккхача дунен паччахьашка, Къайсарга, Мукъавкъисага, Кисрайга, Нажашига, дӀахо паччахьашка каьхаташ дӀа-хьа хьахьийтача хана, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дихьятул Калби вахийтав, Къайсар волча, Иракли волча, из дина тӀавехаш каьхат дийца. ТӀаккха Къайсар цу хана Къудсе хиннав. Къудсе зийрате вена хиннав Къайсар, дӀа персашца ший тӀом оттача хана назар даь хиннад цо, нагахьа санна персал Дала со котвоаккхе, гӀаш Къудсе зийрате гӀоргва со. ТӀаккха Дала котваьккха, Далла хам беш, Хьимсера ваьнна, цу Къудсе вена хиннав. Цу хана каьхат кхаьчад цунга. Каьхат кхаьчача, из Ӏодийшача, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бусалба дина ший тӀавехаш, шийга дайта дола каьхат Ӏодийшача, Къайсаро аьннад: хьажал, цу пайхамар ва со яхаш волча цу сага къаман, тайпан нах бий, хьажал, лахал вай уж, аьнна, аьлча, хӀаьта Абу Суфьян хиннав ший тайпан нахаца Шаме базара ваха. Абу Суфьяни цунца хинна болаш бола новкъостий Къайсара тӀабигаб Къудсе. ТӀаккха цига цу Къайсаро, цу пайхамар ва со яхаш волчо эггара кхоачара вар малав шоана, аьнна, аьлча, Абу Суфьяно со ва, аьнна, аьннад. ХӀана аьлча, Ӏабду Манаф дезалашта юкъера со мара вацар, йоах Абу Суфьяно. ТӀаккха пайхамара эггара кхоачара вар из хиннав. Хьахьалхашкавала хьо, аьнна, из хьахьалхашкаваьккха, вож тӀехьашка а оттабаь, аз укхунга хаттараш дергда. Укхо жоп дергда са хаттарашта. Шо аз дӀатӀехьашка даьха дӀаоттадаьд, укхо харцо ювцаш хуле, оаш керта оамалца укхо харцо ювцарг сона хьахайтаргдолаш, аьнна, хаттараш тела волавеннав из, кӀоарга хаттараш дӀатеннад цо, кӀоарга хаттараш, кӀоарга жопаш Абу Суфьяно хьатеннад. Абу Суфьяно йоах: сона ховр, йоах, сайца новкъосташ цига гучавоаккхаргвоацар. ХӀаьта а цу сайца болаш болча новкъосташа харцо ювцаш латт кхы къонах, аьнна, сайга цар дог хоардергдолаш дар бакъдар дӀааьлар аз, йоах цо. Цу хана цу Ираклис цу Абу Суфьянга хаьтта цхьа хаттар да, فقال, аьлар цо: هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ Харцонца цун дег буам беш хиннадарий шо, цо ше аьннар алалехь? قال, аьлар цо, قال لا, дацар, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха деррига хаттараш чакхдаьлча, эггара тӀехьа цу Къайсаро цу Ираклис аьлар, йоах: нагахьа санна Ӏа сога хьа мел дийцар бакъ дале, аьнна, аьлар цо, из бакъ пайхамар ва хьона, аьлар цо. Ӏа сога хьа мел дийцар бакъ дале, аьнна, аьлар цо, е са ши ког латташ йола моттиг дукха ца говш цунна дӀакарагӀоргья хьона, аьнна, аьлар цо. Со цунна тӀакхоачалуре тӀагӀоргвар со цунна, со цунна йисте валаре цун когаш буларгбар аз, аьнна, аьлар цо. Из цо аьнначул тӀехьагӀа гӀараш йолаелар, тхо арадаьхар, йоах Абу Суфьяна. Арадаьхачул тӀехьагӀа цига Абу Суфьяна шийцара новкъосташка аьннад: لقد أمر عمرو بن أبي كبشة أن يخافه ملك بني الأصفر, аьнна. Хьажал, Абу Кабашата виӀ дин сенна кхаьчар. Банул-Асфар, Руме, Банул-Асфар оалаш хиннад цар. Руме паччахьа кхерарга кхаьчаб цун болх, аьнна, аьлар Абу Суфьяна. وقال النضر بن الحارث, аьннад, ан-Надр бн аль-Хьарис аль-Ӏабдари яхаш саг ва ер. Ер пайхамара, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа духьал хиннача аьлашта юкъе аьла ва. Бадр дийнахьа есарал каравенна ва ер. Мадинате цӀаболхаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, наькъа ве аьнна амар даь, ер а вийна ва, ан-Надр бн аль-Хьарис. Укхун йиша ва Къутайла яхаш йиша я укхун, елхаш байташ яхача, из байт шийна хезача, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из ший воша велахь цо из байт яьккха яларе, сона из хеза яларе, вита хургвар-кх аз цунна, аьннад. Иштта Ӏукъба ибн Аби МуӀайтӀа йиша, йиша, Даьла моастагӀа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀа ца кхачалехьа, есараллица цӀабугача хана боабаьб. وقال النضر بن الحارث, аьннад, لقريش тайпанга: قد كان محمد فيكم غلاما حدثا. Мухьаммад шоана юкъе кхувш воагӀаш кӀаьнк вар, أرضاكم فيكم, шоана юкъе шо массарел тӀеха раьзагӀа волаш, وأصدقكم حديثا, къамаьлагахьа шоана юкъера тӀеха бакълувш волаш, وأعظمكم أمانة, аманатагахьа шоана юкъера тӀеха чӀоагӀагӀа волаш. حتى إذا رأيتم في صدغيه الشيب, эггара тӀехьа цун керта чоаржашкахьа мос кӀай елаш шоаш дайча, وجاءكم, шуга из веча, بما جاءكم به, шуга цо денна долаш дола хӀама ца, قلتم, аьлар оаш, сахьир ва аьнна. لا والله, вац, АллахӀа дув буъ аз, ما هو بساحر, бозбуунчалхо ма вац из, аьнна. ТӀаккха أصدق شهادة شهادة العدو, аьле оал, эггара бакъдолаш дола тешал моастагӀий тешал да, моастагӀаша даь дола тешал да. وفي الحديث عنه, цу пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, доагӀаш долча хьадисагахь да: ما لمست يده, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кулг, يد امرأة, къотта цӀаккха а, لا يملك رقها, ший доалахьа йоацаш йолча сесаг хиларца дале а, е лай хиларца дале а, ший доалахьа йоацаш йолча кхалсага кулгах хьокхадаланзар цун кулг. وفي حديث علي رضي الله عنه, Ӏали ибн Аби ТӀалиба цӀерагӀа доагӀаш долча хьадисагахь да, في وصفه صلى الله عليه وسلم, пайхамара цо курсдаргахь: أصدق الناس, масса болча нахал тӀеха бакъвар из, لهجة, къамаьлагахь. وقال في الصحيح, сахьихь долча хьадисагахь пайхамара аьннадар, صلى الله عليه وسلم: ويحك, аьнна, аьннадар цо цу хариджичунга. Къай хьа, аьнна, аьннадар цо. فمن يعدل إن لم أعدل, аз нийсхо ца йой, хьан нийсхо ергья? خبت وخسرت, хьо декъаза ма ваьннавий, إن لم أعدل, аз нийсхо ца йой. Хьуркъус ибн Зухайр яхаш волча хариджичунга цо аьннар ва-кх из. أصل الخوارج, أبو الخوارج вар-кх из. قالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шин белхагахьа хоржам баланзар, إلا اختار أيسرهما, царех аттагӀвар цо хоржаш мара, ما لم يكن إثما, из къамаьл доацача хана. فإن كان إثما, нагахьа санна из къа хуле, كان, из хулар, أبعد الناس, масса болча нахал тӀеха гаьнагӀа, منه, цул. قال أبو العباس المبردي, аьннад, رحمه الله تعالى: قسم كسرى, персашта доал деш хиннача Кисрас, أيامه, ший денош дийкъадар. فقال, аьннадар цо: يصلح يوم الريح, мух хьекхаш дола ди мегаш да, للنوم, наб бера, салаӀара. ويوم الغيم, морхаш долаш дола ди, للصيد, чара хьалдара. ويوم المطر, догӀа доагӀаш дола ди, للشرب, къаракъ малара, واللهو, сакъердама. ويوم الشمس, малх кхийтта долаш дола ди, للحوائج, дунен хьашташ чакхдахара. قال ابن خالويه, аьннад, Ибн Халавайхи оал вай лугӀавийна наькъа тӀа. Ибн Халуйх оал вай мухьаддисийна лугӀата тӀа. ما كان أعرفهم بسياسة دنياهم, шоай дунен сиясатал, шоай дунен кулгалдар ма чӀоагӀа ховш хиннав-кх из. كان укх метташка заида да, ما таӀаджубан дар вай, ما أعرفهم аьлча, фиӀлу таӀаджуб аввал дар вай. МаӀане цу фиӀлу таӀаджуба юкъе كان совдаьккхар. وقد تزاد كان في حشو كما كان أصح علم من تقدما. Яъни Ибн Малик, رحمه الله تعالى, 154-гӀа, 154-й байт валар. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا, дунен вахарах, дунен дийна хиларах гаргагӀа долаш дола, эсалагӀа долаш долча вахарах гучахьдар хов царна, وهم уж عن الآخرة, къематденах тӀехьагӀа хургдолча вахарах, هم уж غافلون, гӀафил ба аьнна. ولكن نبينا صلى الله عليه وسلم, цхьабакъда вай пайхамаро, جزأ نهاره, ший ди дийкъар, ثلاثة أجزاء, кхаь даькъе. جزءا لله, цхьа дакъа АллахӀа далар цо, وجزءا لأهله, цхьа дакъа ший цӀен ахӀлошта далар цо, وجزءا لنفسه, цхьа дакъа ший сина далар цо. ثم جزأ جزءه, тӀаккха ший сина, ший дийкъа долаш дола дакъа, بينه وبين الناس, шийна наха юкъе дийкъар цо. فكان, из вар, يستعين بالخاصة, къаьстачарца гӀо лохаш, على العامة, Ӏам болчарна тӀа. ويقول, оалар цо: أبلغوا حاجة من لا يستطيع إبلاغي. Ший хьашт сога хьакхоачашде, низ ца кхоачаш волчун хьашт сога хьакхоачашде. فإنه, вола, من أبلغ حاجة من لا يستطيع إبلاغها. Хьашт хьакхоачашде, низ ца кхоачаш кӀалвисачун хьашт хьакхоачашдаь саг, أمنه الله, Веза хинна волча Дала маьрша вергва из, يوم الفزع الأكبر, боккхагӀа болаш бола кхерам, йоккхагӀа йолаш йола унзарло йолча дийнахьа. وعن الحسن, Ал-Хьасан ибн Ӏалий цӀерагӀа дийцад, Даьла раьза хилва цунна, ер имам Хаффаж из, укхо ловш вар, Ал-Хьасан ибн Ӏалий ва йоах, Ал-Хьасан ал-Басри ва йоах, цига ловш вар Ал-Мулла Ӏали ал-Къарис. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, لا يأخذ أحدا, цхьа саг лацацар цо, цхьа саг бехктокхаме оттавацар цо, بقرف أحد, кхыча саго даь долаш дола хӀамаца. ولا يصدق أحدا, цхьа саг бакъвацар цо, على أحد, цхьан сагана тӀа. وذكر أبو جعفر الطبري, дийцад, رحمه الله تعالى, عن علي, ӀАьлага, Даьла раьза хилва цунна, عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамарах: ما هممت بشيء, цхьа хӀама де аьнна уйла, безам ма хиннадацар са, مما كان أهل الجاهلية, джахӀилията ахӀлоша, يعملون به, леладеш хиннача хӀамах, غير مرتين, шозза мара. كل ذلك, цу шоззе а, كل, كل шин тайпара аьлча, يحول الله بيني وبين ما أريد من ذلك, Веза хинна вола АллахӀ юкъе оттар сона, сона ловш долча хӀаман юкъе. АллахӀо карара далийтацар са, яхар да из. ثم, цул тӀехьагӀа, ما هممت بسوء, воча хӀамаца уйла ма хиннадар са, цул тӀехьагӀа, حتى أكرمني الله, Веза хинна волча Дала са сий даллалца, برسالته, ший элча вайтарца. قلت ليلة, цхьан бийсан аьлар-кх, لغلام, кӀаьнкага, كان يرعى معي, соца цхьана Ӏул доажадеш хинна: لو أبصرت لي غنمي, са жега хьо хьожаре, са жега хьажа валар хьо, حتى أدخل مكة, Макка со Ӏочуваххалца, فأسمر بها, цу Макка чухь аз бийса йоаеш сакъердалца, كما يسمر الشاب, зӀамсаго сакъердаш санна. فخرجت لذلك, тӀаккха сакъерда аьнна, ловзара ваха араваьлар со, حتى جئت, со Ӏокхаччалца, أول دار من مكة, Маккера эггара хьалхарча кхоана, سمعت, сона хеза, عزفا, мукъаме оттахалаш санна деш дола ловзар, بالدفوف, жаргӀа еттарца, والمزامير, зурмашца, لعرس بعضهم, царех цхьан саго саг йоалаеш отташ хьоалчагӀа. فجلست أنظر, хьажа аьнна Ӏохайра со, فضرب على أذني, са лерган тӀа пордув техар Дала. فنمت, тхьайсар со. Из فضرب على أذني, дӀа кӀоарга набарта чу саг чувахача, оалаш да из. فما أيقظني, со сомаваьккхандар, إلا مس الشمس, малх кхийтта, малх сох хьокхабаларо мара. فرجعت, юхавахар со цигара, ولم أقض شيئا, сай дегӀа безам цхьа хӀама чакхдаьккха доацача хьале. ثم أراني مرة أخرى مثل ذلك, цул тӀехьагӀа цхьаькхаза из санна хӀама нийсдалар сона, ثم, цул тӀехьагӀа, لم أهم بعد ذلك, цул тӀехьагӀа са кхы уйла хиннадацар, بسوء, во хӀама дар санна. فصل. وأما وقاره صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча лоархӀаме хинна хилар, серьёзно хинна хилар яхар да-кх из. وصمته, из къамаьлах юхакхеташ хинна хилар. وتؤدته, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сатийна сабаре хинна хилар. ومروءته, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эздел, из эздий хинна хилар. وحسن هديه, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, нийса никъ хоза хинна хилар. فحدثنا, вайга дийцад أبو علي الجياني الحافظ إجازة وعارضت بكتابه. Сай нусхат аз цун нусхатаца диста хиннача хьале. أي قابلت نسختي بنسخته حال القراءة, йоах имам Хаффажа ший шархьагахь. قال, цо аьлар: حدثنا أبو العباس الدلائي قال أخبرنا أبو ذر الهروي قال أخبرنا أبو عبد الله الوراق قال حدثنا اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عبد الرحمن بن سلام قال حدثنا حجاج بن محمد عن عبد الرحمن بن أبي الزناد، عن عمر بن عبد العزيز بن وهيب: سمعت خارجة بن زيد، Хариджа ибн Зайд хезар сона, аьннад цо, يقول, оалаш: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, أوقر الناس, масса болча нахал тӀех, лоархӀамех тӀех, цӀимхаш волаш тӀех, серьёзно волаш, في مجلسه, ший мажлисагахь. لا يكاد, из гарга хилацар, يخرج شيئا, хӀама арадаккха, من أطرافه, ший маьженашка. وروى أبو سعيد الخدري, дийцад, رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хулар, إذا جلس المجلس, мажлисе из Ӏохайча, احتبى بثوبه, ший барзкъаца хоб лора из. وكذلك, иштта, كان أكثر جلوسه صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара дукхагӀа хийша вагӀар хулар, محتبيا, из хобвенна волча хьале. وعن جابر بن سمرة, дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أنه تربع, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, чоал когаш тӀа Ӏохайра, аьнна. وربما قيل جلس القرفصاء, ког бухьараш тӀа Ӏоховра из. وهو, из, في حديث قيلة, Къойлата хьадисагахь да из. Сидеть на корточках аьле оал-кх, ког бухьараш тӀа Ӏохар. وكان, из вар, كثير السكوت, къамаьлах юхакхетар дукха долаш. لا يتكلم, къамаьл дацар цо, في غير حاجة, хьашт доацаш долча хӀамагахь. يعرض, дӀаберзар из, عمن تكلم, къамаьл дувцаш волчох, بغير جميل, хоза доацачунца. وكان ضحكه, цун велавалар дар, تبسما, борд-борда. وكلامه, цун къамаьл дар, فصلا, хоадаме. لا فضول, сов дацар, ولا تقصير, е эшачул эшаш дацар, ладар дацар. وكان ضحك أصحابه عنده تبسما, цун асхьабий цунга гарга белабалар, Даьла раьза хилва царна, борд-борда дар, توقيرا له, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сий деча хьале, واقتداء به, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, уж тӀехьабарзача хьале. مجلسه, цун мажлис, مجلس حلم, хьилман мажлис яр, сабаран мажлис, وحياء, эхь хетаран, وخير, дикан, وأمانة, аманатан, لا ترفع فيه الأصوات, цу мажлисагахьа оазаш айяцар, ولا تؤبن فيه الحرم, цу мажлисагахь хьурматаш доадацар. إذا تكلم, цо къамаьл деча хана, أطرق جلساؤه, цунца мажлисе бахачар кортош чудохийтар, كأنما على رؤوسهم الطير, шоай кортош тӀа оалхазараш дахаш санна. وفي صفته صلى الله عليه وسلم, пайхамара куцагахь да, يخطو, гӀа боаккхар цо, تكفؤا, хьалхашкахьа дӀагӀертача хьисапе бурал долаш. ويمشي, гӀаш водар из, هونا, сатийна буралца. كأنما ينحط, из Ӏолохвоалаш санна, من صبب, айеннача меттера. وفي الحديث الآخر, цхьаькха хьадисагахь да, إذا مشى, из гӀаш водача хана, مشى, водар из, مجتمعا, цхьа дегӀ эза волча хьале, олавенна воацаш. يعرف في مشيته, цун буралгахь, цун леларгахь ховр, أنه, из хилар, غير غرد, цхьа хӀама кӀордадаь, цхьа хӀамах этта воацаш из хилар, ولا وكل, е кӀаьдвенна, кӀалвиса воацаш из хилар. أي غير ضجر ولا كسلان. اللف والنشر على الترتيب да укхаза, غير ضجر яхар, غير غرد яхачунга дерзаш да, ولا وكل яхачунга дерзаш да, ولا كسلان яхар. وقال عبد الله بن مسعود, аьннад, Даьла раьза хилва цунна: إن أحسن الهدي, эггара хозагӀа болаш бола никъ, هدي محمد صلى الله عليه وسلم, пайхамаро лелабаь никъ ба. وعن جابر بن عبد الله, Джабир ибн Ӏабдиллахьа дийцар, رضي الله عنهما، كان في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан къамаьлагахь ترتيل, къамаьл белгала хилар дар. أو е ترسيل, сабаре хилар дар. وقيل الترتيل التبيين والترسيل التؤدة, йоах имам Хаффаджис ший шархьагахь. قال ابن أبي هالة, Абу Хьалата воӀ ХӀиндас аьннад, Даьла раьза хилва цунна: كان سكوته, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къамаьлах юхакхетар дар, على أربع, биъ белхан тӀа, على الحلم, сабаран тӀа, сатийна хиларан тӀа, والحذر, лораваларан тӀа, والتقدير, хӀама лархӀаран тӀа, والتفكر, уйла яран тӀа. قالت عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва Ӏайшатас аьннад: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хулар, يحدث, хьадиса къамаьл дувцаш, لو عده العاد, дагардечо из дагардича, أحصاه, цун дагарделургдолаш, цун са елургйолаш. وكان صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вар يحب الطيب, хоза хьаж йола хӀама езаш, والرائحة الحسنة, хоза хьаж езаш, ويستعملها, из лелаеш, كثيرا, дукха, ويحض, сутара веш, عليها, цунна тӀа. ويقول, оалар цо: حبب إلي, сона дезадаьд Дала, من دنياكم, шун дунен, النساء, кхалнахи, والطيب, хоза хьаж йола хӀами, وجعلت قرة عيني, са бӀарга нур даьд Дала, في الصلاة, ламазгахь. Цхьачар сона тӀа дехкаш дола салотагахь аьнна, тафсир даьд аьнна ма аьллай хьалхарча дарсашка. ومن مروءته صلى الله عليه وسلم, пайхамара эзделах дар, цун эздий хиларах дар, نهيه, цо нахьи дар, عن النفخ في الطعام, дааргахь, والشراب, маларгахь а цо фу чутохара нахьи дар. والأمر, амар дар, بالأكل, даарца, مما يليه, шийна йисте долчох. والأمر, амар дар, بالسواك, сивакаца. وإنقاء البراجم والرواجب, пӀелгий хоттамаш цӀендар. ТӀаккха пӀелгий хоттамаш долчул юкъе яха йолча мӀад дӀайоаккхаш цӀендар. Нагахь санна وإنقاء аьнна жарр дой, сивак яхача Ӏатф хул из. واستعمال خصال الفطرة, кхоллама белхаш леладар. 10 болх ба-кх уж. فصل. وأما زهده, а пайхамара صلى الله عليه وسلم зухд, пайхамара дуне дитар, في الدنيا, дуненгахь. فقد تقدم, хьалхагӀа дар, من الأخبار, къамаьлех, أثناء هذه السير, хӀанз укх жайна чухь цу пайхамара صلى الله عليه وسلم хьоахаяьча сиратех, ما يكفي, кхоачам хилар бола боарам, وحسبك, хьона кхоачам ба, من تقلله منها, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу дуненах кӀезига боарам эцарна тӀа, وإعراضه عن زهرتها, дунен хозаленах из дӀавийрза хиларах, وقد سيقت إليه, из дуне цунна тӀадоаладаьча хьале, بحذافيرها, ший йисташца, وترادفت عليه, цунна тӀа вӀашка тӀа а латташ, цунна тӀалаьттача хьале, حطوفها, цу дуненах лаьттагӀара хьадаьха долаш дола хӀамаш, أن توفي صلى الله عليه وسلم, из пайхамар кхелха хилар, ودرعه, цун тӀеман гӀагӀ хӀанз шалехь, مرهونة, кал лоаца ма йилла, عند يهودي, цхьан жугтечоа гарга, في نفقة عياله, ший дезалашта нафакъатагахь юхалургдолаш цо даьккхача хӀамагахь. وهو, из, يدعو, дуӀа деш волча хьале, ويقول, оалаш: اللهم, хӀай везан Даьла, اجعل رزق آل محمد, Мухьаммад пайхамара صلى الله عليه وسلم цӀен ахӀлой, цун дезалий рузкъ де Ӏа, قوتا, кхоачам хилар болаш бола кхача. حدثنا سفيان بن العاصي والحسين بن محمد الحافظ والقاضي أبو عبد الله التميمي قالوا: حدثنا أحمد بن عمر قال: حدثنا أبو العباس الرازي قال: حدثنا أبو أحمد الجلودي قال: حدثنا ابن سفيان قال: حدثنا أبو الحسين ابن الحجاج. Имам Муслим ва, укх метташка укхун ловш вар. Муслим ибн аль-Хьаджадж. قال: حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة, ер صاحب المصنف вар-кх Ибн Аби Шайба. قال: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت, цо аьннад: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, ثلاثة أيام, кхаь дийнахьа, تباعا, вӀашагӀтӀа долаш кхаь дийнахьа ваза ма вазанзар, من خبز بر, кӀиха етта йолаш йолча маькхах. حتى مضى لسبيله, Даьла кхеле из верзалца. وفي رواية أخرى, цхьаькха риваятагахь да, من خبز شعير, мукхах етта йолаш йолча маькхах, يومين متواليين, вӀашагӀтӀа долаш долча шин дийнахьа. ولو شاء, цунна лайна даларе-м, لأعطاه الله, АллахӀа цунна денна хургма дарий, ما لا يخطر ببال, сага дага тӀехьа дохаргдоацаш дар. وفي رواية أخرى, цхьаькха риваятагахь да, ما شبع آل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан цӀен ахӀлой базанзар, من خبز بر, кӀиха етта йолаш йолча маькхах, حتى لقي الله تعالى, Даьла кхеле из верзалца. وقالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا ولا درهما. Пайхамаро шийна тӀехьа, Даьла салам хилда цунна, цхьа динар дитанзар, цхьа дирхӀам дитанзар, ولا شاة, е устагӀ битанзар, ولا بعيرا, е инкал йитанзар. وفي حديث عمرو بن الحارث, цӀерагӀа доагӀаш долча хьадисагахь да, ما ترك, цо шийна тӀехьа تركة дитанзар, إلا سلاحه, ший герз, وبغلته, ший вир бӀарз, وأرضا, лаьтта, جعلها, цо из даь, صدقة, ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа ший уммата тӀехьа сагӀа. نحن معشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة, аьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа ший тарика ший дезалашкара ирс эцаргдоацилга, ший тарика бусалба наха сагӀийна додаш хилар белгалдаьккхад. قالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва: ولقد مات, из кхелха ма кхелхар, وما في بيتي, са цӀагӀа ца хиннача хьале, شيء, хӀама, يأكله ذو كبد, дийхка доаллаш волча саго дуаргдола, إلا شطر شعير, мукъан соӀагара ах соӀа мара, في الرف, илли дӀа са тархеча хана. وقال لي, сога аьлар цо: إني عرض علي, сона тӀехьа гучадаьккхадар, أن تجعل لي بطحاء مكة, Маккан БатхӀа яхаш йолча моттиг, ذهبا, дошо яр. فقلت, аьлар аз: لا يا ربي, езац сона, хӀай Везан Даьла, أجوع يوما, цхьан дийнахьа мел лургва со, وأشبع يوما, цхьан дийнахьа хӀама дуаргда аз. فأما اليوم الذي أجوع فيه, со мел луча дийнахьа, فأتضرع إليك وأدعوك, хьога хьоасталургва со, хьога дуӀа дергда аз. وأما اليوم الذي أشبع فيه, Ӏа шийна чухь аз хӀама дуаш долаш дола ди, فأحمدك, хьона хоастам бергба аз, وأثني عليك, хьона тӀехьа хоза хоастам бергба аз. وفي حديث آخر, цхьан хьадисагахь да, أن جبريل, Жабраил малайк, نزل عليه صلى الله عليهما وسلم, пайхамара тӀа дессар из. فقال له جبرائيل, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم: إن الله يقرئك السلام, Веза хинна волча Дала салам-моаршал дайт хьона. ويقول لك, хьога йоах цо: أتحب, хьона дезий, أن أجعل هذه الجبال, ер лоамаш, ذهبا, аз дошо дар, وتكون معك, уж лоамаш хьоца хулаш, أين كنت, мичча мара хьо ца хилара. فأطرق ساعة, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уйла еш, цхьан юкъа корта чубахийтар, ثم قال, тӀаккха аьлар цо: يا جبريل, хӀай Жибрил, إن الدنيا, дуне, دار من لا دار له, ков доацачун ков да из, фусам йоацачун фусам я из, ومال من لا مال له, рузкъа доацачун рузкъа да из, قد يجمعها, из вӀашагӀдетт, из гулду, من لا عقل له, шийна хьаькъал доацачо. فقال له جبريل, Жабраил малайко аьлар цунга: ثبتك الله يا محمد, хӀай Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, Дала хьо соцавойла, Дала хьо чӀоагӀвойла, нагахьа санна дуӀа е, аьнна вай из оале. ДуӀа е хила тарлу из, хабар е хила тарлу из, йоах шуррахьаша, имам Хаффажис а, мулла Ӏали аль-Къарис а. ثبتك الله, Дала хьо чӀоагӀвир аьнна хул, нагахьа хабар е хуле. Нагахьа дуӀа е хуле, ثبتك الله, Дала хьо чӀоагӀвойла, يا محمد, بالقول الثابت, чӀоагӀа долаш дола, саца долаш дола дешаца. وعن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата дийцад, قالت, цо аьннад: إن كنا آل محمد صلى الله عليه وسلم, тхо ма дар Мухьаммада цӀен ахӀлой, لنمكث شهرا, хийра бетта Ӏер тхо, ما نستوقد نارا, оаха цӀи ца лотташ, оаха пишка ца лотташ, إن هو إلا التمر والماء, оаха дуаш дар йокъа хурмаи хии мара кхы хӀама дацар. وعن عبد الرحمن بن عوف, дийцад, Даьла раьза хилва цунна: هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча кхелхар, ولم يشبع هو وأهل بيته, иззеи цун цӀен ахӀлои биза боацаш хьана, من خبز الشعير, мукх эхьа, мукх ахьарагӀа етта йолаш йолча маькхах. وعن عائشة وأبي أمامة وابن عباس, Ӏайшатах, Абу Умаматах, Ибн Ӏаббасах, نحوه, из санна къамаьл доагӀа, Даьла раьза хилва цу массарашта. قال ابن عباس رضي الله عنهما, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса аьннад: كان صلى الله عليه وسلم, пайхамар хулар, يبيت هو وأهله, цо, цун ахӀлоша а, الليالي المتتابعة, вӀашка тӀа йолаш йола бийсаш йоахаш, тӀоаве, цун кер меца болча хьале, لا يجدون عشاء, пхьеран даа хӀама царна кора ца доагӀаш. وعن أنس, Анасах дийцад, Даьла раьза хилва цунна: ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро, على خوان قط, цӀаккха а истола тӀа оттадаь даа хӀама дианзар, ولا في سكروجة, оаркхош дала хӀама дианзар цо, ولا خبز له مرقق, лайсача хьоарах маькх гинзар цунна, ولا رأى, цунна байнзар, شاة, устагӀа, سميطا, тулбаь, цӀенбаь бетта болаш бола устагӀа байнзар цунна, قط, цӀаккха а. وعن عائشة, Ӏайшатах дийцад, Даьла раьза хилва цунна: إنما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара мотт бар, الذي ينام عليه, шийна тӀа из Ӏовужаш хинна, أدما, цӀока, حشوه, цу цӀока чухьнахьа чутеха, ليف, хурмаи гаьнеи кхоастана хьоасаш. وعن حفصة رضي الله عنها, Хьафсатах дийцад, Даьла раьза хилва цунна: كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара мотт бар, في بيتي, са цӀагӀа, مسحا, палас. نثنيه ثنيين, оаха шолха булаш. فينام عليه, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун тӀа Ӏовужар. فثنيناه له ليلة بأربع, цхьан бийсан биъалгӀа вӀашкабелар оаха цунна из палас. فلما أصبح, Ӏуйранга ваьлча, قال, аьлар цо: ما فرشتموني الليلة. Сийсара оаш сона кӀал йиллар фу яр? فذكرنا ذلك له, из хьоахайир оаха цунна. فقال, аьлар цо: ردوه بحاله, ший хьалат юхаберзабел из, فإن وطاءته, цун кӀаьда хиларо, منعتني الليلة صلاتي, сийсара тахӀаджуда ламаза гӀаттарах юхатехар со, аьнна, аьлар цо. Ер Хьафсата алар маца хиннад? Ӏумара замангахь даьр из хилар, уммата хьал тоаденначул тӀехьагӀа. Ӏумара дааргахьа а, дувхаргахьа а, кӀалбувзаш болча меттагахьа а, боахамгахьа а шийна готто йича, боккхагӀа бола асхьабаш Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, Ӏусман ибн Ӏаффан а, Даьла раьза хилва, иштта кхыбола асхьабаш а Хьафсатага дехар даьд-кх: «ХӀай Хьафса, хьога ладувгӀар, хьа дас Ӏумара, Даьла раьза хилва, хьо пайхамара, Даьла салам хилда цунна, фусам-нана хилара, хьо иман диллача наькъа нана хилара. Ший дааргахьа, маларгахьа а, дувхаргахьа а, боахамгахьа а кӀезига шорто е аьле ала, уммата хьал тоам ма даьдий», аьнна, аьлча, яхар Хьафсата Ӏумарга, Даьла раьза хилва, из дехар дича, хьай Даьла духьа, бакъдар ала, Хьафсат, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа а, Ӏусман ибн Ӏаффана а, цар яйтай я хьо, аьнна, аьлар цо. Яйтай, аьнна, аьлча, дика да, аьнна, аьлар цо Хьафсата. Пайхамара, Даьла салам, фу дуар ала сога цо, фу молар ала сога цо, кӀал фу тосар ала сога, аьнна, аьннача моттиге, цига Хьафсата даь къамаьл да ер. Ер къамаьл Хьафсата дийцача, цига аьннад Ӏумара, Даьла раьза хилва: «Сол хьалха ши новкъост дӀавахав са, дуненга шоаш Ӏеха ца байташ. Царна тӀехьа дӀавахарал дукхагӀа сона дезаш хӀама дац. Царна наькъа тӀера со воале, Дала царна наькъа дӀакхийвергвац со. Из дӀаала хье хьайитачарга, из къамаьл сона тӀа ма даллаш», аьнна, из Хьафсат елха а елхаш, юхайохийтар Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. وكان صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, ينام أحيانا, хийла наб йора цо, على سرير, мегий тӀа, مرمول, бийза болаш бола меги бар из, بشريط, хурмай гаьний, кост хьоасех яь йолча тӀергашца, حتى يؤثر, цо лар еллал, في جنبه, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, оагӀонгахьа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Хаттаба Ӏумар чуваьннача хана, цунна бӀарг дайнад-кх пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀадувхаш долча барзкъагахьа, цо кӀал тассача цу хӀамах, цун барзкъа дита йолча лар вийлхав Хаттаба Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна. Иштта Ӏабдуллахь ибн МасӀуд а, Даьла раьза хилва цунна. ХӀана велхав хьо, Ӏумар, аьнна, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «Я РасулаллахӀ, дунен паччахьий хьал дагадеха, хьогара къел дагайоаха велх со», аьнна, аьлча, «ХӀай Ӏумар, хьо раьза веций Дала царна дуне далар, вайна къематди далар», аьнна, пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام. وعن عائشة, Ӏайшата дийцад, Даьла раьза хилва цунна, قالت, цо аьннад: لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара кер бизанзар, شبعا, даарах къотто цӀаккха, ولم يبث شكوى, кадар, إلى أحد, цхьан сагага дош динзар цо. وكانت الفاقة, хьашт, أحب إليه, цунна дукхагӀа дезаш дар, من الغنى, вӀаьхий хиларал. وإن كان ليظل, цо ди ма доаккхар, جائعا, меца волаш, يلتوي طول ليلته, йӀаьхкача бийсанна кӀалтӀулача хьалехь, من الجوع, моцалех. فلا يمنعه, цо юхатохацар из, صيام يومه, цунна тӀехьа доагӀаш долча ден чу марха кхабарах. ولو شاء, цунна лайна даларе. سأل ربه, ший Даьлагара ехаргьяр цо, جميع كنوز الأرض, лаьттан букъ тӀа мел йола ганзаш, وثمارها, сомаш, ورغد عيشها, паргӀата долаш дола вахар. ولقد كنت أبكي, хийла елхаш хулар со, رحمة له, цох къахеташ, مما أرى به, цунца сайна гуш долаш долча хьалах. وأمسح بيدي على بطنه, цун чета кулг хьекхар аз, مما به من الجوع, цунца йолаш йолча моцалех. وأقول, оалар аз: نفسي لك الفداء, хӀай Даьла элча, са дегӀ михийна да хьона, لو تبلغت من الدنيا بما يقوتك, дуненах хьайна кхача хилла болаш бола боарамца мукъа кхоачам бе балара а. فيقول, цо оалар: يا عائشة, хӀай Ӏайша, ما لي وللدنيا, сенна деза хьона ер дуне? إخواني من أولي العزم من الرسل, сол хьалха дӀабаха болаш бола, чӀоагӀа дай хинна болаш бола, элчарех хинна болаш бола са вежарий, صبروا, сатоха чакхбаьннаб, على ما هو أشد من هذا, укхул хала долаш долча вахара тӀа. فمضوا على حالهم, шоай хьалан тӀа дӀачакхбаьлар уж, فقدموا على ربهم, шоай Даьла кхеле бирзар уж, فأكرم مآبهم, Веза хинна волча Дала уж тӀаэцар, цар беза моттиг лерхӀаме йир, وأجزل ثوابهم, Веза хинна волча Дала цар маьл боккха бир. فأجدني, се коравоагӀа сона, أستحي, эхь хеташ, إن ترفهت, аз паргӀато йой, في معيشتي, сай вахаргахь, أن يقصر بي غدا دونهم, кхоана се царех тӀехьавитар, се царех ладар хилдар. وما من شيء, цхьа хӀама дац, هو أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш, من اللحوق بإخواني وأخلائي, сай вежарех а, сай доттагӀех а дӀакхетарал. قالت, аьлар Ӏайшата, Даьла раьза хилва: فما أقام بعد, цул тӀехьагӀа, إلا شهرا, цхьан бетта мара ваьханзар из, حتى توفي, из дӀакхалхача мара, Даьла салам хилда цунна. Цул совгӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше кхалха аьнна ха гаргаеча минбара тӀа: إن عبدا من عباد الله خيره الله بين أن يؤتيه زهرة الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عنده, аьнна, аьлар цо. Веза хинна волча Дала цхьа лай ва, Дала дунен паргӀатонеи Далла гаргарча моттига юкъера хоржам беннабар цунна, Далла гаргара моттиг харжар цо, аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Абу Бакр велха волавелар: يا رسول الله، فديناك بآبائنا وأمهاتنا. ХӀай Даьла Элча, тха даьй-ноаной михийна хилда хьона, аьнна. Сенна велха ер шайх? Пайхамаро вувцар, صلى الله عليه وسلم, цхьа Даьла лай мара мича ва аьнна хийтадар тхона, тӀехьагӀа хайра тхона. Пайхамаро вийцар, صلى الله عليه وسلم, ше волга а, из кхетадаьр Абу Бакр Сиддикъ мара хинна ца хилар оалаш хиннад асхьабаша, Даьла раьза хилва. Цул совгӀа, кхоана Ӏуйранна лазар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дӀадолалуча бийсан Абу Мувайхиба яхаш Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, мавла хиннав. Цу Абу Мувайхибата йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: бийсан юкъе сона ваьккхар со, Абу Мувайхиба, Веза хинна волча Дала Бакъий ахӀлошта гешт дар де аьнна амар даьд вайга, вале долх ва, аьнна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Бакъийа кашамаш чу ваьлар. Бакъийа кашамаш чу ваьнна: السلام عليكم يا أهل المقابر, аьнна, салам далар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: ليهنكم ما أصبحتم فيه مما أصبح الناس فيه. Ираз долаш нах хилар шо, аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Наха тӀакхаьча долаш дола хӀамаш тӀакхачалехь шо Даьла кхеле дӀадийрза. قد أقبلت الفتن كقطع الليل المظلم. Баьдеча бийсаннах тарра долаш дола фитнаташ тӀадоладеннад. آخرها شر من الأولى, тӀехьа тӀадоагӀар хьалхарчул вогӀагӀа долаш. يتبع آخرها أولها, тӀехьа тӀадоагӀар хьалхарчоа тӀехьа дерзаш. ТӀаккха шийна тӀавийрза аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: يا أبا مويهبة، إني قد أوتيت مفاتيح خزائن الدنيا والخلد فيها والجنة. Веза хинна волча Дала дунен ганзай доагӀаши, даиман дунен чу вахари, цул тӀехьагӀа ялсмалеи елар сона Веза хинна волча Дала. وخيرت بين ذلك وبين لقاء ربي والجنة. Дала лоӀам балар сона дунен таро а енна, цул тӀехьагӀа ялсмале ялараи, хӀанз Даьла кхеле а вийрза, ялсмале вахара юкъе Дала хоржам балар сона, аьнна аьлча: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي, хӀай Даьла Элча, са да-нана михийна хилда хьона, فخذ مفاتيح خزائن الدنيا والخلد فيها ثم الجنة, хӀай Даьла Элча, тӀаккха Дала хьона иштта дуне а луш хилча, дунен таро а луш хилча, лаьттан букъ тӀа мел йолча ганзай доагӀаш луш хилча, цул тӀехьагӀа Дала хьона ялсмале а луш хилча, из хьаэцал хьа, аьнна, аьлар аз. لا والله, аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хоржаргьяц АллахӀа дув буъ аз, АллахӀа кхеле верзар харжар аз, аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цигара чудахар тхо Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏуйранна керта лазарца лазар дӀадоладалар, аьнна, аьлар цо. صلوات الله وسلامه, Даьлера салоташ а, Даьлера саламаш а, ورحمته الدائمة, Даьлера даим дарж лакхдаккхарца бола къахетам хилба عليه, цу Пайхамара тӀа, صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.